Say, tugtugin mo yung happy birthday. Smile. Anak, anak smile. Anak! Ay, ayaw naman tumingin. One more. Kabila. One, 1, 2, 1, 4, 3. Ayun! Ako nga. Yan. 1, 1. Ako nga, di ka marunong. Ako, natatamaan lang kasi, oh. Next. Ayun pala, tutugtugin pala ako nga. Ako! Please, please, please ako. Please,